Hi friends, welcome to my channel. Don't forget to subscribe. Enjoy. Oh shit. Boy, balls, you just flipped that cunt. A lo que yo vine fue a esto. Lipton cheap. I think I let you know. Yeah. Lipton cheap is sexy. Нет. О! Да езжай дальше езжай. Вот вам и длинная база. Ой-ё! Ya. Okay, that's not supposed I to. know what's wrong with it. Ain't got no gas in it.
my god. Este es Ford, papá. Este es Ford, boludo.
Патруляка, вот это волна, вот это волна. Все, держите меня с севера. Это было круто. Бывает.